Kua whakaae a Isaiah Tai, te tangata i hāmenetia mō te matenga pōkerehū o Hāwea Vercoe, ki ngā hāmene katoa i uhia ki runga ki a ia. Kāore te whānau o Tai i hiahia ki te whakaputa kōrero ki te karere, engari i mau ake i a Hinerangi Goodman ngā manawa pā o te whānau Vercoe i waho i te Kōti Teitei o Rotorua i te rā nei. He ruarua atu ngā whakaaro o te whānau Vercoe ki ngā whakaritenga a te Kōti Teitei i te ata nei. Kei te pāpouri tonu te ngākau i ngā mahi a te ture, arā, te tuku anō i a ia kia haere, ā, mahue tā rātou mauhere atu, nā te mea, arā, kua kī a ia, āe, nāna tonu i patu. We requested the restorative justice meeting so hopefully that's going to help our kids, might help him too. I te marama o Noema i tērā atu tau, i waho mai i tētahi hōtēra i Whakatāne, mea meke te upoko o Hāwea Vercoe mai i muri, mate tonu atu. I tū a Isaiah Tai e 21 te pakeke ki mua i te kōti o taua tāone. Ki ngā whakatau anō a te Kaiwhakawā Priestley i te ata nei, arā me tūtaki tahi ngā whānau e rua, mēnā koirā te hiahia a te whānau Vercoe. Hoi anō, a te tuarua o ngā rā o te marama o Pipiri e tū mai nei, ka tū anō a Tai ki tēnei kōti. Ko ngā tamariki a Hāwea, ko rātou ka haere ki te hui tuatahi, nē? Te mea kei te hiahia rātou ki te tuku kōrero atu ki tēnā tangata i patu nei i tā rātou pāpā. Ā muri iho o tērā, ka whakarite anō tētahi hui mō te whānau hei whakaputa i wā rātou riri, i wā rātou pouri, ana ko hau tonu tētahi ka haere ki tērā o nā hui. Tērā pea, mā te tūtaki kanohi ki te kanohi, He rongoā anō kei roto. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.